Government murdabad! BJP government murdabad! Sorkar kevang-i, halaso alam abang nelitum tengne nangne. Halaso ahut Congress sorkar, jitu jangthu, halaso ahut 45, 50 ta ahut, lapen gas jitu 300 ra achitim amokha ahut, kecho ahormu hortar, halaso ahut ador sopik pu kipu ajoine si rat atum achedin mate kemesen arni kelongji aphansi BJP atum halahai propaganda kuri pensi alangtum aphan rat atum ingvailo, alangtum aphan sorkar padolonglo. Puvoiphit sitame pini arni langlo pulote, laso sorkar abangke keduk kelak aphan kechenek asorkar, keduk kelak aphan kematha asorkar kali. Kadokave jitu asorkar apolicy an tame lake, jitu Ambani Adani atum aphan kosonsi byabostha kuri piji ma, kosonsi market mokha, bojar mokha, halahai atum aphan hat pakuri long-etji ma, lahai loksi kethikpi. Pini nelitum langlo pulote, penang an state along abangke petrol, diesel lahai abangke 100 ansi kele thutanglo. Gas aphrang ke 300 ra achitim pen non abangke 900, 900 pen achitim an sitame le-etlo. Home delivery pulote asuri atangka ta kelelo. Lasi non je nelitum matha nangji abangke keduk kelak atum aphan, din hajira choklem atum aphan, thela kechongdoi atum aphan, arni arni jitu bojar along han pirthe kechojor atum aphan, hala chichi abepari atum aphan, halahai atum aphansi matha nangji. Lahai atum aphan matha thepin pen, hormu hortar ador kepaso, jangthu ador kepaso pen ajoine, pini abangke keduk kelak atum akesung phopiklo. Lasi lahai kadokave Modi sorkar atum kechelar kedo pen, keduk kelakji atum aphan byabostha kuriji, hormu hortar ador kekom pen kepiji aphan, lapen jate jan laso kesung pen kejokji aphan, lapen la-anchot ta kali, non corona apor ahut monit atum aphan jitu kepajoiji kali, la-an sosesi hormu hortar ador kepaso pen monit atum akesung si theklonglo, lapen monit atum akesiksak si theklonglo. Lasi nelitum Congress hoi pen, All India punon, All Assam punon, lapen dak Karbi Anglong District Congress Committee tame, nelitum working president do, lapen kadokave chingrumsi nelitum je laso protest kurilo, jate jan Modi asorkar rat atum nanglitum aphan kangvai ateng, nanglitum lamchak kipi ateng, halaso alamchak abang chipinoi, chipinoi, lapen halaso atengsi nanglitum alamthe abang rat atum aphan non kesung keboi ahut kechipi ateng pen klem-iknoi. Lahenlo nelitum akemang ke, nelitum adabi ke, District Congress Karbi Anglong hoi pen sitame, All Assam lapen All India along sitame, isivet nelitum aseng tong pensi sorkar aphan, Modi sorkar lapen non Himanta sorkar aphan sitame nelitum kejongpon lapen alangtum aphan aning kechikiri kolji aphansi nelitum dabilo. Lapen non ladak Assam sorkar sitame alanglitum aphan ingvailo, hala jitu kadokave kechechak election ahut a-promises mokha, hala pen diversion politics keklemkledetji aphansi alanglitum aphan tame chuninglo. Lapen dak Karbi Anglong district jitu BJP atum sitame non kadokave kam kaj sitame alangtum syndicate raj kuri resi aphrang phrang Congress sorkar kedo ahut ason kam so mokha, keduk kelak achichi contractor atum aphan bill kipi lapen kam kipi mokha alangtum det aphan chemathathesi halahai achichi akibihek a-contractor atum aphan punon choklem chodam atum aphan sitame avarsai pipon nangpo pu dak Karbi Anglong jitu BJP asorkar non council kechari bom atum aphan sitame choningri ponlo. Office tame pini arni langlo pulote, laso sorkar abangke keduk kelak aphan kachini ka sorkar, keduk kelak aphan kematha sorkar kali. Kadokave jitu sorkar atum isi an tame lake, jitu Ambani Adani atum aphan kosonsi bebosta kuri kuri ma, kosonsi market mokha, bojar mokha, halahai atum aphan hat apujok ejima, lahai lok si dukuk. Pini nelitum nanglo pulote, penang an state along abangke petrol, diesel lahai abangke 81 ansi kele jutanglo. Gas aphrang ke 370 pen non abangke 900, 100 pen achitim an tame le-etlo. Home delivery pulote asuri atangka ta kele. Lasi non je nelitum matha nangji abangke keduk kelang atum aphan, din hajira chokdem atum aphan, mela kechongdoi atum aphan, arni arni jitu bojar along aphan, pirthe kechojor atum aphan, hala chiche bepari atum aphan, halahai atum aphan si matha nangji. Lahai atum aphan matha thipin pen, hormu hortar ador kepaso, jangthu ador kepaso pen ajoine, pini abangke keduk kelang atum akesung dopiklo, lasi lahai kadokave Modi sorkar atum kechelar kedo pen, keduk kelang atum aphan, atum aphan bebosta kuriji, hormu hortar ador kepaso pen kepiji aphan, lapen jate jan aso kesung pen kejokji aphan, lapen anchot ta kali, non corona apor ahut monit atum aphan jin kepajoji kali, la-an sose si hormu hortar ador kepaso pen, monit atum akesung theklonglo, lapen monit atum akesung theklong. Lasi nelitum Congress hoi pen, All India punon, Assam punon, lapen dak Karbi Anglong District Congress punon, nelitum working president do, lapen kadokave chingrumsi, nelitum je laso protest kurilo, lasi Modi sorkar, halatum nanglitum aphan kangvai ateng, nanglitum lamchak ateng, halatum alamchak nangtum, halatum ateng, nanglitum alam thema, halatum aphan, non, Alangtum det aphan chematha thesi, halahai achichi, achichi bihek a-contractor atum aphan punon, Supreme Court atum aphan tame, abar achichi pon nangpo pu, dak Karbi Anglong, BJP asorkar non transit area atum aphan tame, pon.